pur San Miquel sok ani majinam. Tevinike lomla koshaya te jiname malabaya jutsin malabaya smah te jiname. Hichuns in the arms ne lomla bayalias pasmul sok ek tevinike tike meluglama jayas kang oponelionek. Perhun galila tsakla ta chamel te anse malaba nelion te chamele lahla te anse lalas mukik. Hichuns in the vinik ne yalas na te jiname yalas ok te balayash ben shlok yalas na yalas yal beya te yavlo puru yavlo la yas kopon te bayash ben shlok te vinike inas in de bidias kopon yavlo te vinike shila yavlo bilayun te la te kiname yavlo bilayun te la shila yas kopon yavlo in de vinike hichun in tahun kalila las tata behtul kashlan kala ta sakil kawayu te kashlane albetla te kashlane biyun te puru yablo ya kopon te bayash benate shilas kolal te vinike mayok yunyahna te kiname shilas te vinike biyun te yana te viname tame yana te viname kurik ilayvil mamallahem te viname shilas kolal te vinike Yakuk shila ek te vinike lalas chunek. Hichun kahtsandi ta sakir kawayui shila skolal te vinike. Yakuk shila te vinike kahsalate ta sakir kawayue. Mutsati siti shila te ahwalile te kashlane. Lalas mutsi te vinike hatula shil te yandum balumilo batek elish koela. Albet lashan zinde kashlan zine. Hichun baldea zinte viname baldea vil ba ilevil bandia tate viname shilas kolalze yakuk shilate vinike balasle bayelate ta ansetike yakalikla atimal tamamal kha hichun ilotla te ansetike binti alle shilate anse mayok yahle kinam shilate vinike bintis bilte viname shilas kolal mayok hits bilbe shilat in de vinik las hakshaneke en lek ay malia ya shultalita ake te viname baimta atel malia akuk shilate ansetike yakuk shilate vinike alas mali shultalte yiname ichun in de ansetik klas kopone koskopon yakalik ta atimale pura anima etiklaish melelta yuti incerno las in de ba kota local in de vinike hulatal te yiname At poemla ta kawayu te anima jiname kuchola hulesi talas kohtesi te kawayu eke te anse hijun koponno tlasin de jiname binti alle bitala li biun te talate biun la vikita te khalni chandike yubal lekila li yubal masok te bitil ta sakil balmidale shilas kolal zinde vinike yubama obolox ba hijun zinto Yash balde be hiles na te kalni chantike hichunash talatis liegazine shila zinde anima jiname yakuk shila te vinike pero hichun zinto ya shilat oshebuk ali yash ate hatli shila zinde te anse yakuk shila te vinike hichun zinto mame bayashweat mame shakush te cheneke te chuil cheneke te bohtil cheneke mame shtun hamete Sbak sitike shilas kolal zinde vinike manchuk shilate vinike malaba yashwe malaba shkoshte chenek zine hichun ikotlas zinde ahwalile yashba atehan yashba maktalte kawayue yashba wakbezitash kutsi shilas kolal te vinike yakuk shilate vinike hichune kakbet belte kahkaltakine Zinte macha maskansh bentalte kawayo macha masus bata bele yamme a shihla bete jit zinte kahkaltakine shilas kolal zinte te vinike yakuk shila te vinike hichun ya kakbeta tep hichun zin a tepe tamilla havune yashlok atbel yashba vil zinte avala nichane shilas kolal yakuk shila te vinike Yakabete atebe sventa yun mama ya teka te chishe shilas kolal
Yakuk shilate vinike bahtla la yich belte kahkalta kina. Bala yak betash kutsi te kawayo etike la stoy la betal te jihkatse te sie hichun la las maktal. Yakala ta belyun yakala yala shihla betal te jite kahkalta kina. Lik la kopohok te kawayo etike. Matosha shihtal a hatoshko shihtame kodik ta stol te kahwaltike shigla likkel te ansetike te kawayo etik se kahtaimike. Lala sketchans baik te vinike malabala skos la beste jita te kahkalta kine. Hatulah te bitik alla kota stol te ahwalile likla skos tik la bete jita kahkalta kine. Hichun albet lashan zinte ahwalile. Bankusha votan shilas kolal. Yakuk shilas te vinike. Balas kopon te jiname yalash ayan sok. Hichun albet lah te jiname. Hichun yashwayotik shilas te anse. Kela shwayate, kela shwayonek, shilate anse. Hichuk shilate vinike, kela vayek te vinike, kela vayek te anse. Hichun zinte anse bavayale, lekil ans la hilel, stek to mala hilel te bitil ta sakil baliminal to a. Hichun la snop zinte vinike, yash bahunta vayel te kiname, shilal likel bala jilte atabanti vayala jilte jiname. Hichun bala spik tate a. Malay chikan te ate anse hatula shil puru bakla te busulas ta. Sola belta swaji blekla la shisha zinte vinike. Hichun zinte anse la yalbet zinte smamalale. Hichun into yashba ta atimal yashba hushte atepe. Yun yashlahta ora ban husha ta ton. Tame mama la hushta ton te atepe mama bats in yashlo atbel khame obols bat te kalni chantige shila te anse. Hichuk shilate vinike bala atinuk bala shush ta ton destepe akla Allah destepe. Seut la shambel bala yalbet ahwalile. Lahis ihtep kahwal shilah koel. Lek ay yastag ashlog atbel ban lebe achilesna te awala nichane. Hichun li ta oshek alzine yashtalat lizine shilah zinde ahwalile. Hichuk kahwal shilashate vinike. Hichun katsan li ta kawayoy shilashan skolal. Yakuk shila katsalashan ta kawayu te vinike. Muchas site shilashan skolal lalas muchas site vinike hatula shil hate tek eshan koela te balayista tail ochele. Hichun bahtla balas le behiles nazinde yalshni chane kolas kopon. Hichun into ya lehtikile la na hichun yanimash laong tugel. Shkoto konta yutil insier na shkoto kilte ameike shila te vinike. Hichun into mamesha pasikmul mame balekte ya pastikmul shka shotik ta bale milale puru atelme mame ikush otanil chik elme taka mun chik elme taka kaltakin yamesh ka tautik ta kawayu shilala ya hila mantar zinde vinike. Hichun zinde mach mas pasmule lekilon me yash kotstukel mame bayas shate mame bayis chik el taka akstukel te mach mas pasmule shkashta bale milale. Shilat zinde vinike lalas lebe hilel tesna te yalshni chane hichun tsakala oshemkan lahla zinde vinike hishla chikna hilel te zinde bitil mastak pastik multa bala milal zine halecha ya hilel te vinik te bitil shkotok te yutil incierno te namahe haicha Allah te yayo hibalte tul San Miguel sokte anima jiname.